Koj ntsej muag ne, koj tsuas ntaus kuv qhov muag tiag los? Koj paub tias koj ntaus kuv qhov muag kuv tsis nkauj koj yuav pom. Mas koj lub me. Koj yeej. Sawv ntxov npaj pais thiab na. Ntshe ces caij tsheb no pais na. Hnub no nej mus thaij nam twg? Hnub no peb pais thaij nam ces qhov twg kuv twb tsis paub npe na. Mas koj txhaj le maj kuv pais nug nkawd koj mam ua dua. Tsij pais nug mas. Hnub no ces peb pais thaij nam tim Ab Nub Nuas no. Leej twg nyob ces tuaj pais saib peb thaij nam. Tuaj nrog peb pais thaij nam ua si na. Ib teg peb puas yog caij tsheb no mus? Yog mas. Ib teg ces caij tsheb no mus thaij nam na. Peb tuaj txog, peb tuaj thaij nam tuaj txog tim lawv lub zos ne. Lawv cov qhov dej no txawv tiag tiag, nej puas paub? Yog nej leej twg ho paub ces sau ntawv tuaj qhia na. Ho kuv tsis tau pom dua na, lawv phom phom thawj thawj thib xwb. Dej ntiav ntiav hauv xwb thiab na. Lawv lub tsev, lawv lub qhov chaw no mas tsis nyob sab, cov pem no tsis maj mab. Hnub no peb tuaj thaij nam coob kawg thiab. Peb saib Aib Kub de txiv. Aib Kub lawv cog cov no mas xi xi nyob yom. De cov zoo cas zoo no. No kuv pom lub daj ntawd. Mas koj siab koj de lub daj tod. Lub tiag. Yog kuv niam txog poob thav lawm. Cov txiv qhov mab mab no mas es ncw tiag tiag tiam sis mas tsis siav li. Tus no yog tus me peb tuaj nrog nyob na. Qab tiag tiag. Thiab na. Saib tus pheb no de txiv quav na. Los yog kuv txom nyem tas kuv noj iab iab. Ntxim qab tiag tiag. Ua lub no puas tau siav? Kuj siav tsawv thiab. Nws muag muag. Ua hla tuaj ne no ne. Tsis nyob kawg. Mas koj muab tsi? Ces koj noj kiag kuv ib lub na. Pab kub. Tsis nyob thiab qhov no. Tsis, kuv txom nyem tas kuv noj nkaus ib iab. Tsis mas nkaus xav xav noj kawg. Mas koj ib co li no. Ntej ob lub li kuv noj, es kuv twb muab kuv ib lub rau me ab no. Loj loj hauv koj. Meej qig qig to, Meej de tsis tom. Ua, Meej lub koj muab no nws txhaj muaj muag muag. Ntxim qab kawg tiam sis lub no kab noj. No kab noj Meej. Yog thaum nyuam qhuav twb paj na, no kuv txhob, kuv ua kua xub npum ywg no, nws zoo zoo nkauj hos. Tsis ncw ncw yog. Xyoo no tsis ncw, cug tsiaj no tsiaj no mas thiaj tsis muaj neeg yuav mas thiaj tej no tsis paub hais tias luam tawv lawg xwb. Xis nyob tshaj. Kuv pom cov no ces kuv kaj siab tiag tiag. Cov ntoo du du rau xis nyob tshaj. Liab liab. Puas qab na es? Na es kawb tus no. Siab siab yog. Npab Yuas los? Tsis yog pom. Koj twb tuaj nyob ntev tshaj. Npab Yuas, Npab Yuas. Npab Yuas los? Npab Yuas. Meej, wb hais tsis tau. Qab tiag tiag. Ntsuj ua txaj. Qab los? Ntsuj ua txaj no. Qab tiag. Nej mas siav tiag tiag. Es kuv koj mas xis xis qaub yom. Koj xis xis qaub yom. Kuv tsis tshua xis. Es kuv tsis xis ces kuv sawv tom qab. Siab siab, cov siav siab de tsis lais noj. Poob los thaj kub kiag. Bé thế nào nè. Ua mis rau Meej. Yam tau los. Lub mus kawb no mas mus kawb no thiaj xis hu. Es thiaj maiv npliag na yog li. Mus rog ntxub ntxub koj mas. Lawv zem tiag yam Meej yam. Thaij Meej daim na no koj lub npe hu cas? Hu Maiv Oo, Maiv Nplias yam. Maiv Nplias. Nws yog npliam. Meej yuav zoo nkauj. Lawv tsis kawg pom mas yog. Tsis muaj ob yam. Ib yam yog ib yam tsi, ib yam tsi, ib yam tsi. Tau li ho. Es Meej mas, es Meej tas tas lus nrhaig. Es Meej koj mas. Hnav qab cov tuaj phim tiag tiag. Cov tsho khiab mis. Es Meej tuaj txawj qoj pob tw. No no tuaj mus thaij nees na. Es Meej, tus no zoo nkauj. Ntsia kev thiab mog. Npaj tsheb nrau na. Nrau lub tsheb no mus thaj twg. Ua ntawd mas hais ntsia lawm mas haj yam ntsia kom pom. Tuaj mus thaij nees, mus thaij nees nrhaig Meej mas lom zem tiag. Es Meej koj twb tsis tas nyab wb li. Meej mas kev. Ua cas nej ho los nyob hauv lawv lub tsev lawm? Koj npe cas? Maiv Nplias yom. Ncej puas ncaj qha ho mis loj tiag li. Caum peb thaij nees. Peb pais thaij nees los tsev os. Tus no yog tus phaj ej, tus naj ej Maiv Nplias na. Peb ua nees ua ke, kuv yog nws tus niam hluas na. Tshav ntuj kub tas zog na. Es Meej, tau kuv hais koj, es nej lub npe nees peb ua no nej sau cas no? Sau hais tias, ntshaw koj txoj kev hlub xwb na. Ntshaw koj nplooj siab hlub. Ntshaw koj nplooj siab hlub na. Yog tias leej twg nyiam saib peb movie no ces pais ntaus npe li no mus saib peb ua, mus caum caum peb thiab na. Yog leej twg nyiam wb no ces comment tuaj qhia, nyiam leej twg no comment tuaj qhia na. Los txog tsev na, los so na. Kuv tuaj rub dej pais ywg zaub thawj thawj thiab kuv rub dej na tsis tau paub rub kiag, mob tes tiag tiag li lawm. Thawj thawj thiab rub qhov dej na, tsis tau tub dua li. Kuv rub dej los ywg cov zaub hauv no ib leeg xwb na. Cov paj no mas zoo nkauj tiag tiag li. Rub qhov dej hauv no na.